panyeroan boya ja tia magenah ring jagat. Wantah ngiring sayuwakti sapatikah Ida Betari sesuunan titiang, Ida Walunateng Girang. Pamekasné serahina titiang ngiring minakadi putran Ida sané mapesengan sugra bekulun titiang, Diah Ratna Mangalih Kadéwaran. Yén rerehang titiang ring tata wedana minakadi anggan Ida, Diah Ratna Mangalih sayuwakti. Nénten wénten sané sida nyamén pada, mungguing kaliswayuan Ida. Rauhang ring kawicaksanan Ida sayuwakti. Nyétangang para panjak-panjaké makasami pamekas para istri. Napi malih sané mangkin sampun kabaos anggan Ida alaki rabi ngiring minakadi sapamargan Ida Brahmana Bahula. Kémaon jenaké kantun iriki ring jagat Dirah punika té ngawinang rasa liang anak liang. Aduh, sangetang déwék ngraos. Swadarmaning titiang dados panyeroan wantah kapatut ngiring sapamargan Ida Diah Ratna Mangalih. Paling kapatut lakar atur titiang kembali ke Déwa Ratu. Ih, Déwa Ratu. Inggih nawang-nawang titiang Ratu, Déwagung Istri Palungguh Cokor Déwa. Duaning puniki sampun nunggang acala makadi Ida Sang Hyang Pratangga Dipati. Durus, durus, medal, medal, Ratu. Itu Déwa Ratu. Luwih wangsa patra titiang waktu rembug basa. Ratu, Agung Gusti Palungguh Cokor Déwa. Angob sayuwakti titiang miragi mungguing kaluwihan pawecanan Palungguh. Suwati ngalih pamunyane sakirin rauhang ka swarga, Ratu. Dasar gati. Kawewehan sayuwakti, rikalaning Palungguh Cokor I Déwa nglukar gegelungan, kademdeman roman Palungguh I Ratu nénten wénten sida sami nyamuk. Sayuwakti Ratu, rikalaning Palungguh Cokor I Déwa masmita, kakantenannyané mungguing nglatih Palungguh I Ratu ngasorang ipun ibarat ngalungguh. Rasa galang padang manah titiang Ratu sampun ketara singahé. Risasampune Palungguh Cokor I Déwa medal semengé sakadi mangkin. Napi sané pacang paocanan Cokor I Déwa? Sang Hyang maucana. Inggih, Déwa Ratu. Alon dadap sayuwakti pawecanan Palungguh Cokor I Déwa. Nganutin tosning pawénten. prasida luluh asih ngiring Ida I Raka, boya wénten upacara rikalaning Cokor I Déwa makerah. Kadasarin antuk béla negara, béla agama, sapunika. Terang bukan pengawasan. Wénten napi, Ratu? Ibu Agung menunda. Tan suwé Cokor I Déwa iring titiang mabebaosan sayuwakti sampun puniki panumayu kabatur Cokor I Déwa tangkil ring Ida Hyang. Sané mangkin mungkin Cokor I Déwa, panggihan titiang sané pacang menggakang.